Alau nunc, nangniw tuang future, nangniw zauc gut pi ganv khou, nangniw ruina thaylou mak nuh makmei thukmei kalam the, human development tw bammei hei tabui cho twmei. Human being tw bammei aniu hei kadai swna Christianmei nunc khang thu Ravguangc lwnluina damcloumei nunc the tw tuang the. Ravguangc lwnluina damcloumei twmei tuang philosophy ta aniu zauc chuyna zauc khou re tw thei, maansei ganv khat tuang capability, possibilities hei limitless tw tuang e. Mei khou tabui ruina confirm sw bo twna sa tiki, Bible khou ruina kum sa bo, Ephesians 4 tuang 13 khou tei, nangniw ruina gay kauh kumei, ngam kauh kumei, nangniw rui taanc ngam nuhmei ha, Ravguangc tuang hiangrian, Khrista tuang hiangrian nganvna nangniw hei ngam ku nuh e, gay ku nuh e twna sa tuang ti. Kaneimei khou ruina, scientist nunc guay ruina sa bammei ha, taw kandih khou chuchui the twna sw bammei maansei hei, taw hei rocket kasiam lana, mobile kasiam lana, tabui tabui nuclear bomb kasiam lana chuchui the tw bammei maansei guay ha, only 20% of our human brain sinsw bammei ha. That means 80% is yet to utilize. Kummei ti tu 20% sinsw sini maansei hei di swchui bammei ti tu 80, 90% sinsw thau ti tu tabui phau tan ngam puni maansei ha. That is the possibility we have. Kathumhmei khou ruina, sidaukan development practitioner nunc ni sa bam e, human resource twna sa tan rui khou ta. Human resource mei tu, na akaina taw lu chwn china swan kamei tei, she is good at singing. I don't think so, she is not just good at singing. Nawan ni suang thay khang de, phey ni suang thay khang de, lam ni lam thay khang de. She must be able to do several other things. Kum tina human resource samei ki tu human possibilities twna sa ra khou, sa bam tuang ci. Hei kathumh ha, triangulate Bible rui sa bammei, scientist rui sa bammei, development practitioner rui sa bammei kathumh hei triangulate twna zauc tiki maansei tuang human being tuang capability, possibilities hei kanganv mak ge tw tuang the. Gay ku khang, ngam ku khang kanganv mak ge tw tuang the. Mi hei nangniw rana ta, nangniw lwmlou nina the mi hei. Meic baihmei ta lwm khang mei, I can do twna sa ngam khang. Meic rammei sw ngammei ti tu ai ni ngam de twna sa ngam khang. Thukmei foundation the mi hei. Nangniw tuang future tuang foundation themei twn hei. Taw ai sa bammei lat bam twn tei, nang rana nangniw ta lwmlou ngammei tw tei, you will be able to do it. Ai salou ni. You will be able to do it. Nangniw rui taanc nina pheng bammei kaguay tei, nangniw taanc ngam puni de, nangniw sw ngam puni de tw tuang. Mi tuang lwmmei tei, nangniw rana, si sing singna nang rana ta nangniw lwm the tw thei, nangniw ngam puni the tw tuang the. I can do it, kazaeng thu ai Ravguangc luluina damcloumei maansei akhat de twmei ta. Nang rana nangniw bing, bingmei ram lwm lwm rey liang ni nai tw tuang the. Kum tina English mei nunc ni sa e. Taanv taanc thau pui ganv khou, lat peyna sa puni, kandihmei guay. Nang kummei ngam tuangmei, nang kummei zan, nang kum, nang kum, nang ta peyna lat sa puni, meic baihmei rui. Ni, nang ta meic ram rui sa kasi bam nu e, sa chui bam nu e, lwm bam nu e, lwm mak bam nu e. That is none of your business. Nang tuang business tu, nang rui tam bammei tei guang tang khang. Nang samei tei, nang tuang business ti. Nang rana ta lwmmei twn tei nang lwmna taanc zut gu khang si. Nang khat rui sa rau huay, nang khat rui sa rau huay tw bam nuhmei na. Doi, nangniw rui taanc ni nimei twn tei, ngam pan de, sa thei. Chuput gu tho, ngam pan de. Human development khou top priority. Nangniw tiilou nimei ha. You must become good human being first. Good human being tw bammei hei, lwmlou nuhmei, chakhwang thaymei, zian thaymei, khou ruina ravchaptatmei, meic gaymei, mei hei sw rey khang the. Then the rest will follow. Baihmei guay lay zuan kan de. You must first become good human being. Mi hei nang tuang top priority sw ni nai. Kadai swna sidau kan tuang zuk khou, mi hei demanding sw liang tuang the. Kazaeng thu technology, artificial intelligence, Hei ruina aniu tuang taanv guay hei taanc lin thau ngam kani ti the. Sirou China khou robot ruina kasiamhmei hospital nai bam the. Robot ganv padeih ruina doctor swna run sw bammei hospital khat nai the. Kum tina, kazaeng thu robot, artificial intelligence tw bammei thu khatsi aliumei taanv o twmei tei efficient sw e, effective sw e, precise sw e. Mei twn ti taru, kumna taanv o twna samei tei exact sw kani de. Artificial intelligence le robot thu latrine kasiam o, pana latrine tham o lou thuan chaeng khwang charuk, charuk khou nang latrine tham mak dena fix lou ra ba ganv khou, every morning 6 AM sharp pana latrine phiu tan chek, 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 chek bam kan de robot thu. Kazaeng thu robot khou feeling mei, feeling mak twmei thu ego nimei. Sei nangniw ta latrine tham o lou thuan pung khwang charuk khou lou ding kala, ai lwmmei bo. Sei kumna, tham zai mei lou mi nai nai, tham nian mei mi nai nai, tham mu mi nai nai. Kumna latrine tham na, ta di as, nang ni latrine na tham na, ata sai tham ni nang ni thu. Robot tu sa tan tum di. Kazaeng thu kakhou ego mei, kakhou feeling mei. Aniu hei, atana kum sa bam kalam mei ta sa bam kum tina, ego rui, ego rui the ta. Robot khou ego mei. Malis sw khang kasiamhlou the ni. Ni him robot tei charin rui malis ram sw chui sw chui bam ni. Nangniw ta malis sw sa tu nang pui nang pura. Nei khat zi mang khou tu lingmei na sw pung e. 3 days continuously nang ma le nang pa rui malis louna sa thau ding the. As, thau ta nang ne. Kabit nang sini, aba nang thi. Robot tu sa zat tuang ni ta. Khwang nei sw twlou ra. Lingkut khwang nei kai mak san kumna ni robot tuang khat. Ego mei. Hei zaeng rui, future khou nangniw rui taanv nimei taanv guay tei gay thu, artificial intelligence, robot, technology rui taanv ngam mak de. Tawmei rammei South Korea khou, Japan khou, Hyundai car, Toyota car kasiamhmei gay thu, mechanize sw ngam ding the. Maansei rui fix sw bammei guay tei, machine rui lou rap, lou rap. Kabam patang rap khat, machine khat guang da rap, karana thread lay rap, lay rap, lay rap. Sw tut. Operator na tini the maansei. Mi khou twmei zaeng rui na, good human being demand sw bam tuang. Mei kummei, ram khat command sw rap ta khou, huge change of command. Mathang, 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 mathang ta laki. Taanv nimei tuang operator tei, lwmnumei maansei kage nai pla si. Mei maansei tei lwmnu mana, nim zi nim za lou rap tei na, katuang consequence ta huge. Company khang sarin, pira man man puni na si. Kum tina lwmnumei twmei tei demand nai liang. Seiluan asan mak khou India khou ni IAS tuang entrance test khou, UPSC exam khou, paper khat hei, maansei tuang lwmnumei, lwmnu makmei, tawmei good human being tei kazauh da katuang the. Sei Modi tuang BJP government guangmei tang khou lateral entry twna, IAS nunc guay hei, ningting syan ngammei kathumhna ta tei laizuan laizuan rap khou, meic gay mak rap khou, India hei ram khat si sw nuh mak. How tu gay khit khit, la gay khit khit twna. E kum ti tu lwmnumei maansei tii gu da rap khou twna lateral entry sw khang karam the, fail sw e. Kummei ganv khou, UPSC exam tuang entrance test khou tini paper khat thu lwmnu cho lwmnu mak cho twmei nai katuang the. Seiluan Silomi twna, tarung khou anei ta lou chamna, sw khou tei kamei ni sa bam e. Interview sw bi ganv khou SMR ta, social moral responsibility check sw puni na. Nang interview guang pa ganv khou, nang zan, nang tuang Twitter ID, nang tuang Facebook account, nang tuang Instagram account laa dut puni. Interview sw nimei nunc tei rui, nang tuang Facebook tuang tabui tabui social media post guay laa dut, artificial intelligence khou pat gu ra. Hei na hei katuang comment guay khou SMR check sw tw ra. Twmei tu social moral responsibility, nang tuang remark, nang rui comment sw bammei kathui dui, kandih khang gay khang, chuzaeng khang, chwnzam khang, gaymei lat, chwnchammei lat, agay mak khang comment sw ni, or provoke sw tanmei za, kuham ham makmei lat, social media khou post sw kei o, di kei o twmei za comment sw tanmei ni check sw twlou ra. Artificial intelligence rui ta, phu dut. 70% not good human being. Out. Nang ta, nang charin pei ningting dam nai nai si nang ta appoint sw tuang. Kazaeng thu, syan nai, ningting nai, ngam nai pi ganv khou, meic gay mak rap pi ganv khou, you become most dangerous human being. Take the example of Hitler in Germany. Maansei 60 lakh swluai bammei ti twmei ze. Serbia khou, Cambodia khou Pol Pot, Joseph Stalin in Russia, chirin chirin puimei lakh lakh ching ching maansei ta rana swluai bammei ti twmei ze. Syan tu nai, ningting tu nai, ngam tu nai, meic gay mak rap khou, you become most dangerous human being. Meic tei taw ganv technology gay ku pi ganv khou dangerous sw suina. Ta kamei zuk ta tei alpha generation, taw hei beta generation sa bam technology. Meic gaymei ruina leader sw mak ge thei, bomb tei pak kei tho twna kau thau ta tiam tiam thau e ta, kandih sw mulou nung punina. Ni, kalung puam simei, khaenglou thay makmei, chuzaeng thay makmei, mi kummei nunc ta rui leader kuna phungc thau e tei kandih sw mulou nung puni. Hei zaeng ruina good human being demand kau bammei hei, hei zaeng rui. Kumna nangniw hei meic gayna pui tu tha, good human being sw kan tei, technology sinsw lana ram khatlam, ram khatlam, ram khatlam khou nangniw ta piu nu tut kani de. Taw khou rui guang tamei zuk khou tu. Kazaeng tu artificial intelligence is there to help you out. Kummei ki, nang kage naimei twmei tu nang meic gay nina, nang lwmnu nina. Kummei tu thei, nang rui rui bam bam pui bam tei gay pan de. Sei hei, meic khou tabui sw khang, first khou nang ram, nang ram, nang lungc bammei kailuangc tei kasiam twn rey tho. Kanei khou nang tuang district, nang tuang district tei kasiam twn tho. Sei hei, covid guang the, kum the, ka, u tu bam nuh mana nang kailuangc khou pak pa ngam the, aniu chabuan guay. Meic gay kate aniu charinmei tuang taanv tin khalou na. Aniu tuang chabuan guay ta tei gang pak khang karam rau khou ni. Train khou ganv ching thum bam the, ching padeih bam the, Bangalore khou ding bam the, chari thau rau a. Ceylon ri sw thau tei pak ngam pa dam ni ta. Simei tu bammei guay tei bam nuh mak ge ta ru the. Alau nunc nangniw guay. Aniu lungning thu, class 10 luai thei, Lungmei khou bam dat zi the tu tuang. Imphal ta kan de. Imphal khou bam dat tei the, Delhi ta dang de. Thau rui nang kandih kasiam khang, South Korea mei rui guang kasiamlou ni tuang e, Japan mei rui guang kasiam tuang e, nang ra, nang ra, nang rui nang ram kasiam de, nang kailuangc kasiam de, nang tuang district kasiam de. Japan dai thau bammei hei, South Korea dai thau bammei hei, India mei pu rui guna kasiamlou tina hamh e. South Korea mei na tei dai thau lana kakandih kasiam tina de. Nangniw rui thaylou nimei hei. Thau rui na, Japan mei dai thau bammei hei, Japan mei na tei la rui hei lana, karam khou lungc la twna, karam, kakandih ta kaniw rui kasiam tina de dai thau. Lungmei dai thau ni tei, Lungmei mei na guay rui kasiam de. Lungmei district dai thau ni tei, Lungmei district mei na guay rui kasiam khang de pla. Tamenglong dai thau ni tei, Tamenglong district mei guay rui kasiam khang de pla. This is the fundamental reason. Tiki aniu nangniw tu kum the, tat ni twna, tat khang rana, ai tat nganvna khina guang bam nu he. Introduce sw ta ni mana. Introduce sw pui ganv khou Korea mei na le, Japan mei na le, aniu khou thum ding the sa khou na, America khou khou na. Hi, I'm Yokota. I'm from Japan. Wow, I like Japan. Tu the si, Japanese mei pu tu khou ta. Korea mei na ni sa the. Hi, my name is this. I'm from South Korea. Wow, Korea is a nice place. I want to go. Aliang ta ra. Hi, I'm Dimgong from, I'm from India. You doesn't look like Indian. No, no, no. You heard about Northeast? Where is Northeast? You know Manipur? Huh? You know Rongmei? No. Sa rap khou, wow. I know your country, I like, I love it. Sa timei zaeng gay mana. Than, sa tiam, thay mak tiam, san tiam, thay mak tiam, thay tiam, thek tho. Hei zaeng khou rui ginda zi the, aram tu pat kan de, akandih kasiam kan de tu tuang hi si. I'm Rongmei tu bo, wow. Tu khang tei, aniu kasiam na khang kage nai tu. I'm Inpui tu, wow. Sa hei nangniw pang khou, India khou, tau lungcgaymei zau zau, Bill Gates, tau artificial intelligence kasiammei pu di thau ya. Ha? Somebody is telling there? Thau ya. Elon Musk ni. Jack Ma from China, Azim Premji for India. Mukesh Ambani, mei gaanv pangu hei aniu Zeliangrongmei na the tu kha. Gaanv zu cho ya. Only five people, right? How many of you are here? If five of you become billionaire, kandihmei guay rui zauc thay kani di the pla chi. Ai sa thau rey bammei tei hei ti the. Nangniw pang hei zu khou tuang bammei pang khou rui na, khou bamna bamna billionaire cha pat pi nai. Nang zat ti ta ni, meic rammei bam thu ta na introduce sw ta bu ganv khou, wow, I like your place, your people. Sa dat pan thina, kazaeng thu nangniw ta zauc thay pan thina, mei kandih rui. Zauc thaymei zat ti sw. Sei Chinamei ta kum zauc thay bam ning the. Meic rammei rui. Ni, aniu ta zauc thay makmei twpui zaeng. Hei ti kalou. Khat rui na, nangniw meic gay la, nang kandih kasiam nimei sa bammei khou sei rih sw thau dat man e. Karam karam tu guang ni thau dat ti si. Imphal khou bammei nunc si Lungmei ku ni thau na. Bomb pakei ni tro. Bomb pakei nimei thau ta target sw rey liang puni bo. City. Populated cities. North East khou ta ti Imphal, Guwahati kamei ta target sw rey ni. Kum tina sing tu paku ni thau de. Tabui zaeng. Bomb pat ni khou na paku ni mak khang kalam nai na. Nang kandih ta kasiam rey nuh mak da. Bam gaypui bam. Bam nipui bam. Maansei rui gin guang nipui bam. Lungc gaypui bam sw. Sei nangniw tuang leader guay zauc. Nang ram nang ram khou. Syan how tu pi zaeng. Ram dui zaeng. Agayna chit din bammei tei nangniw dai thau tu khou. Nangniw mei tei sw bam da ni da. You have to change. Nangniw rui kalai nina ti nai ta. Meic rav bam kandiu. Ruangmei rammei ki tei, Inpui, nangniw bam bammei zat khou bammei guay hei meic rav bam kandiu. Kummei ki, rav bammei maansei tei, meic gaymei, lwmnuhmei, meic sang kasiam pat tei nuh the. Ni, la dou samei tei, nangniw pang khou billionaire ganv pangu nai ti nuh ti ke. Ai example khat salou tu puni, Azim Premji twna samei pu tuang pri ai, ra bammei tei ni chulou khang de. Kamei rui na contribute swloumei hei 2,40,000 crore. Azu ya? Very good. 2,40,000 crore hei donate swlou tuang tina si. 2,40,000 crore ta bammei hei Manipur budget hei tingkum padeih pung tuang budget kum tuang the. Hei kakhatna puri donate swlou tuang the ya, Indiamei development khang ta. Nangniw pang khou, mei kumna donate sw ngammei nai tui tha. Kati kati namei ram zaeng la gay bam na kha. Tau ai sa bammei point ha, nangniw thuan dau syan dai sin dat pi tang. Meic gay khang kage nai pla ti. Nang rana khang, nang rana khang twna ai 2,40,000 crore donate sw ngammei pu twna, Zeliangrongmei ram guay hei akhang lu ni the tu thau ti tu. Kailung guay sw katuaklou ngam. Twna la nang khang na, nang khang na, syan rui invest sw kai la twna, nang tuang vested interest khou rana, syan invest sw la twna, kathau karang, kathau karang khou rap tu tei, kandih ta karang pru rou lou kandi ke. Lungc gay la twna, meic gay khang kage nai tu. Sa Azim Premji rui sw bam kumna lungc gaymei tang. Nang rui na 2,40,000 crore donate sw ngammei na sw dat khwan ni ti tu. He, Zeliangrongmei. Nangniw rana ram kakiakna zaeng la gay bam nang khe. I will donate 2,40,000 crore across the globe. Zeliangrongmei ram expand sw ta ra khou. US khou tei, Zeliangrong colony, US, 10,000 crore lu tho. Canada khou 10,000, 10,000, 10,000 crore. Hei guay lu tho. European khou, mei khou lu gay tho. Indiamei tuang cosmopolitan city guay khou tei lu tho. Tu kai rap pi nai. Aniu khou nai bammei limited swmei ram tei agay bammei khang suang. Go on, expand your land. Tui ti tho. IAS sw ramei tei billionaire sw bammei ru khou ta meic gay kualou dei thei. Sarinmei tuang suaihiam ti pla si. Zat kha. Kamei ki nang billionaire sw ra vested interest khang taanv taanc thau ding the, karang prualouna de. Thau tu ti ai la khang profit. Tipaimukh dam thing da tini ai kazauh lagi syan la tu khang. Ram khat sw thau da tini ai kazauhlou sw khang. Kandih ta karang prualou. Hei zaeng rui na meic gay rey khang. Kage nai tu tu. Nangniw powerful sw thau pui ganv khou, syan sin thau pui ganv khou, ngam nai thau pui ganv khou. Nangniw ningting nai thau pui ganv khou. Meic gay mak ge tui thei. You will become most dangerous human being, twna samei tei. Nangniw amu nuh mak khe, top priority tini the. Hei zaeng khou rui na, asei ha, Kham khou mi lam khou ai salou nimei ha. School bai thu. Imphal tu tat ti do, Tazuangmei school guay ka tat ti do. Mi lam hei dinc hak ni tu hamh the. Imphal khou nai bammei school guay tei nangniw zauc tiu. Rote learning de. Memorize sw la twna, mark phang la twna, result gay khang hei de. Nangniw ta taw sa bammei tuang human being, good human being lam khou, chap chana cham ni tu hamh mak ge na. Kum bam sini tat kani de sai the, it's up to you. Kummei ki, good human being sw ni nai twmei tuang top priority lou la twna, sarin piram cham cham nimei school tu mak khe. Mi overall Indian education system khou de fail sw bammei. Taw hei Finland tuang education system, Japanese education system zauc tiu. Kaniw khou tu nai e mi ha. Sa hei Tazei public school khou kasiamhlou bammei ha. Mei rammei tuang education system guay tei lou guang la twna, the importance of becoming good human being ta realize sw pi zaeng khou ra. Tazei school khou thu mi hei top priority louna cham bam tuang the. Kumna sw tuang, sa hei oja nunc guay khou rui nangniw witness sw puni. Value education khat nai puni. Kaneimei khou rui na, every week, taw sa bammei value system, lwmnuhmei lam, corruption gay makmei lam, zian thaymei lam, chakhwang lam tei, hapta hapta khou topic lou puni. Oja guay rui na, first period khou baihmei subject khat sin cham thau mak khou. Mi lam tei sa rey puni, kazaeng tumei rui dinmei kaba thu, ningting baihmei lam mak khou nang meic gay rey nina di. Meic gay mak ge tw thei, mi kandi sw kasilou khana de. Hei zaeng rui, top priority de twmei tei lian tuang the. Khou rui na assembly khou, warden rui, mi tuang hapta khou di thu, respect twlou e thei, respect hei, adih gay bo twmei tei. Chap chana nei bam puni respect lou. Brainwash swlou khang, aniu khou. Nangniw dai thau tu pi ganv khou, meic gay khang. Chakhwang sw khang. Lwmnuh khang. Mi hei focus sw hangmei thiak khou kasiam bam tuang the. Ndina, Tazei school khou rui na luai patmei na guay ti thu. Taw sa bammei good human being khat khou tu sw puni. Good human being khat sw kan the. Kumtina, sai nangniw kakhan katilou da thu. Tabui tabui sw bam sini baihmei nangniw ningting ngam syan sin mak khou meic gay rey nina de. Twmei. Meic khou tabui zaeng kala tu ai sa thau rey kamei tei. Nangniw la ni la zi. Sa bam khou tu meic si si nu de tu tin nu dan tum the sap la. Kandihmei rui, nang meic gaymei tei nang ta select sw ni tu hamh the na. UPSC exam ni select sw tu hamh e. Khou rui baihmei position khou ni nang ta select sw tu hamh e. Khit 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 na kumna meic gay makmei guay ta tu katang pat thau pat dina. Kazaeng tu artificial intelligence rui, technology rui maansei phaan tei ta nuhmei gay tha gay thau ti pi zaeng. Ni, hei zaeng rui na, very, very focus swmei thiak khou, charinmei thiak khou focus sw la twna meic gay rey. Kumtina Bible khou, Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and then all these things shall be added unto you, tw bammei kaba tei hei ti de. Reyliangmei khou Ravguangc guang ni khatni chumhmei phu rey tw bammei khou nangniw ravchaptat rey u, meic gay rey u pla di. Then the rest will follow. Nang meic gay reymei tang, ravchaptat rapmei tang, syan nai, ngam nai, ningting nai rapmei tei, sarin piram gay ti thimei ti thu.